Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 2 tarík, 7 mac, 2024. Mor báiyain, kessú hóbor hóbori loiyaré mui tuáñrar muúntu házir óiyum. Endekka Mongdu Daily News, Mongdu Daily News yián mazé asé, Cúzardiya hoddé, Cúzardiya elakattún, Cúzarfara eriya, Cúzarfarattún, ei de asé endilla maim ókkol buaiyé de, uggúa fua de asé, binná 7ta bazi niyoliyaré. Ende háli ate ári zadde thaimor mazé de asé, maim bum fúriyaré théng ekkán gura siri giyé goi. Tóile aijja binná 7ta bazi góttun niyoliyaré áñçadde thaimor mazé ze manúic ókkol de asé háli hate de asé fara sári niyala diyé de, héndilla geram ókkolor manúic Cúzardiya hoddé fara yíanottún ei de asé manúic ókkol niyala diyé de, goto hoek din dóri de asé manúic gór sára tor sára ói félai de zaga hínot. Uggúa 38 bosóijja fua de asé ári zadde thaimor mazé maim bum fúriyaré de asé ki óiye, théng ekkán gura siri giyé goi hén hoiyaré leikké. Aijja de asé 2 tarík, Julai 2 tarík óile aijja eriya. Aijja binná 7ta bazi de asé maim bum fúri, ei buaiyé de héndilla maim bum fúriyaré de asé ki óiye, fua uggúar théng siri giyé goi. Yar agottún Mongdu town elakar mazé de asé Rohingya ókkolore de asé héndilla Rohingya ekzonor torfottún zanadde 30 tarík de asé Cúzafara hoddé híanottún ei de asé héndilla maim buaiyé de héndilla maim buanor zoriya de asé sóuwa foijjonto de asé Rohingya, sózon foijjonto de asé sóuwan Rohingyar femilir de asé gór furiyaré de asé ki ói giyé goi, sái ói giyé goi, maim buaiyé de hín fúraibolla buli de asé, ei torfottú ítararé niyalaibolla buli hoiyaré mani ki diyé de, militariye dóra diyé de gór hín sóuwan zin fuijjé hín, ei bair gorí dibolla buli hoiyaré de asé ki goijjíl de, gór dóra diyé de. Tóile yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Yiántun arekkán news, yiánor mazé lekédde ki hoilé Singapuror sorkare de asé Bormar loi aró zin de asé ostro besa kina asé, híyan bondó goríbo hén hoiyaré ekkán de asé awaz tuillé. Tóile yián bondó gorónor awaz tulónor moksód óilde, yar agottún Zatiyo Sóngor mazé de asé zibá Thomas Andrews asé, 16wan decóre de asé, mani 16wan dece Bormar loi aró lenden gorédde, benkor lenden gorédde, besa kina, ostro besa kina gorédde, hínor talikar mazé Singapur ó asé. Singapur ó hoódde añára de asé ki goijjúm, ítarar loi aró besa kina bondó goríyum hén hoiyaré de asé tará ekkán ki diyé, statement ekkán niyalaiyé. Tóile military loi aró de asé hítara zin lenden asé, lenden hín de asé bondó goríyum hén hoiyaré ekkán tarár torfottún ki diyé, icára ekkán diyé. Tóile 26 tarík de asé ziyán ekkán Thomas Andrewsor torfottún de asé ki niyalaiyé, statement niyalaiyé, híyanor juab de asé Singapurottún diyé hén hoiyaré leikké. Bormar mutallek de asé zin ostro besa kina ar benkor lendenor mutallek ziyán de asé Thomas Andrewsor torfottún de asé ki goijjíl, statement zari goijjíl, híyanor juab Singapure diyé. Singapuror de asé montronalayor mukkópatro asé de híbar torfottún de asé híyanor juab diyé. Tóile de asé Singapuror torfottún de asé héndilla ítarar loi aró besa kina bondó goríbo, ar de asé zin kumpani ókkol asé, mani Singapuror biktik de asé, Thailand biktik zin de asé Singapuror mazé kumpani ókkol asé, ítararé de asé mani ítarar loi aró besa kina bondó goríbo buli hoiyaré de asé hoi dibo hén hoiyaré leikké. Tóile yián óilde RFA Burmese report. Tóile yiántun arekkán news leikké, ar newsor mazé lekédde mani zin Arkanor zobinor mazé de asé zin manúic ókkol accíl hín de asé bekkún ek sáte de asé mili zuli tákito, héndilla gorí tákito, tará de asé fara bandi bosobas gorí tákito de hén ekkán zaga. Aziya de asé hon hoçé, hone hoddúrot, hon hottú niyoler, hontú ba hoçé zar, ba bazarot zadde thaimor mazé fuainde niyoliyaré saicce zadde óite gele fuaindor gaar mazé drone forer. Tóile mani eçé endilla gorí dó leikké hotá iínoré, zeén ki mone gorón, ei uggúa manúic dece bidece gile goi mobile phone de asé ki gorí fare, zugazug gorí fare, sai fare, ehón de asé ódottu ódot zaiyaré ezone ezone sai no fare de héndilla ói giyé goi. Arkanor zobinor hálot de asé beca beci muckilot fori giyé goi, beca beci de asé hostot fori giyé goi. Rohingya ókkol de asé zaga zaga de asé ki hár, guli hár, ekkántu ekkánot niyolile mottor mair hár. Tóile hál obosta beci ki ói giyé, háraf ói giyé. Tóile yiántun aró nisottú lekédde ki hén hoilé, mani baf bazarot giyé, zer fuaye de asé ki goitté giyé, baforé aiyéne saité giyé, hé duror mazé ere de asé maiyafua íba ki háiye, gura maiyafua íba guli háiye. Tóile raite rait, dine din bór goromot mazé haz hormo gorí dinot ratiya de asé górot aile héçe de asé ek ostoror abas ókkol fuçer. Mani dhore de asé, mani ki haçai no fare fán, somoi haçai no fare fán, héndilla ói giyé goi Rohingyar hálot de asé. Ódot ódot niyoliyaré bazarot zai, bazarottú kina hata gorí ané, aniyaré de asé, Baf aití deri ódde, zer fua saccá zai no farer, fuaye saccá zai no farer, fuaye saccá zar dile fua guli hár, maiyafua saccá zar dile maiyafuaye guli hár, hon honnót morer thík thíkana nai fán ói giyé goi, héndilla hálot obosta ói giyé goi. Tóile yián óilde Mongdu Daily News or report. Yián tó arekkán report, zibá de asé NLD r amolor mazé zibá embassy accíl zatisonghor mazé Saw Min Tun hoó, híbar torfóttun de asé aziya lekédde. Tóile Borma elakar mazé de asé R2P donan bout agolóti de asé zorurot boinné. Tóile Bormar decítta ókkolore basaibólla bóli R2P donan bout agottú lóti de asé ki boinné zorurot, mani zorurotor baáre giyé goi R2P donan. Zibá de asé zatisonghor mazé Bormar mazé, Bormar torfóttun accíl de esthayi protinidhi zibá de asé Saw Min Tun bóli hoó, híbar torfóttun hoódde Borma hoóde híyanor mazé zin de asé decítta ókkolore basaibólla bóli R2P donan de asé bout agolóti zorurot boinné hén hoiyaré. Goto hailla Julair 1 tarík de asé zatisonghor sodor doftoror mazé uggúa de asé zin decítta ókkolore basaibólla zinor mutallek de asé uggúa boitók boiccé de, boitók mazé de asé zin ze honó decór mazé de asé zin ze ocubida ókkol ó, hín ocubidattún pablik ókkolore basaibólla uggúa zibá hailla, goto hailla boitókot boiccíl, héçe boitókot híba mazé de asé Saw Min Tun hoódde zibá NLD r partir torfóttun age ki accíl, zatisonghor mazé embassy accíl de hítar aijjó honó rod bodol no goré, híbar torfóttun de asé hotá yián tuli dóijje. Ki hén hoilé Bormar decór mazé de asé bout agolóti R2P donan zorurot óiye, cúdu ehón no, hén hoiyaré lekér. Yián óilde Khit Thit midiyar report. Yián tó arekkán news, yián óilde ei drone hámla gorónor zoriya Mongdu elakar bútore de asé héndilla dui zon Rohingya de asé ekkuare zagat mazé mori giyé goi, mani odot mori giyé goi, hén hoiyaré leikké. Mongdu cóoror elakar bútore héndilla estániyo Rohingya dui zon e de asé drone hámla gorónor zoriya Julai 2 tarík óile aziya ariya duijja duwá bade de asé, duwá Rohingya de asé, diyanor mazé aiyére drone hámla goijjé de diyanot foijjé híyanot mazé mara giyé hén hoiyaré leikké. Tóile de asé dui zon mara giyé, aró beca beci de asé héndilla ahoto óiye. Tóile Mongdur de asé ziyán Zohir Ahmodor de asé gór asé, góror elakar mazé héndilla de asé hámla óiye, héndilla arekkán, arek elakar mazé de asé goto hailla uggúa de asé fuar matár mazé ostro foijjé, ostro foronor zoriya de asé, mani matá siri giyé goi héndilla óiye, tarfore íbare hasfatal borti goraiye. Aijja zibá de asé uottún aiyére drone hámla goijjé, mani duróttu hon zagattú goijjé híyanot de sói gorí no leké, mani uo duróttu aiccé drone hámla híba ónor zoriya odot mazé de asé dui zon manúic mara giyé, dinúa de asé Rohingya, aró beca beci de asé ahoto óiye. Tóile hál obosta beci hóraf Arkanor, mani motamuti manúic niyala gala goilté ki ói giyé, muckil ói giyé de héndilla óiye. Tóile yián óilde Mongdu Daily News or report. Yián óilde Bangladecór report. Bangladecór mazé Rohingya 10 lak óite 12 lak foijjonto ziín ehón kempor mazé asé, hítara 2017 mazé aiccé lóti de asé, hítarar torfóttun 3330 sóman foijjonto mamla óiye. Ziín de asé gór sára tor sára óiyaré Bangladecór mazé de asé asróy loi táikke de héndilla Rohingya ókkolor bútottun kúnakuni, dórcon, opohoron hoilé manúic dhahaiti gorí manúic loi zagói de hín héndilla, sadabadi héndilla de asé, madok bebacá hoilé mani hóraf nicár dabai bebacá gorí mazé asé beca beci tará ki fori giyé goi, goli giyé goi, inda híyanor zoriya de asé ar decóitta ókkol beci dhorot foijjé, Bangladecóitta ókkol hén hoiyaré lekér. Aró hoódde ki hén hoilé de asé Bangladecór passport ókkol banaiyaré hítara de asé sur gorí héndilla eçé e decór nagorikota boni passport banai de asé bibinno decór mazé héndilla zargói de asé. Ek party loi ek party de asé héndilla de asé mani maramari óiyaré de asé beca beci kúnakuni ódde yó asé héndilla bout 8 óite 10, 10 óite 15 foijjonto de asé héndilla Rohingyattún party uiththé de yó asé. Hén hoiyaré news motafek lekér. Aró de asé ítara decóitta ókkolor torfóttun obizuk gorédde ki Rohingya ókkolor zoriya de asé mani beca beci kiyót así, añára dhorot así. Hén hoilé aró lekédde nisottún Arkanor zobinor mazé beca beci maramari solonor zoriya de asé beci manúic ókkol ekule aibar héndilla aibólla saádde asé. Ar de asé héndilla border guard BGB torfóttun de asé héndilla beca beci tight gorí raikké, uggúa manúic de asé héçe héndilla mani ekule faraitó no dibó hén hoiyaré lekér. Decóitta ókkolor torfóttun de asé beca beci sinta yó zahir gorér. News yiánor mazé beca beci lamba gorí leikké. Tarfore añí zeddúr fari eddúr onoráre buzái diyí. Acá gorí onorá añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.